Gasa, itibiyag. Tina palabas, naggraduar ni Jenny iti sekundarya, ngam saan adim maray ti inada. Isong ati lola natin ang imarcha iti daytoy. Nagsakit tinakam dagiti agkabsat, ket day tamutan tinanggap wanda at pinagatapan ti inada, nga adda aramid na asaan ang nasayaan. Siniimda nga rod daytoy, ket nakita da akadwana ti inana ti lalaki na. Nagsubang dagiti agina, ket isumutan ti isusurot ni Marta ken ni Melchor. Kinasarita ni Nana Auring ni Marta, ngam impapati na latta ti agnaed iti sidong ni Melchor. Naamuan mat ni Dani ti naramid ti asawa na, ngam binilin na dagiti anak na adi daguraan ti inada. Tawan ti naglabas. Marik na dagiti agkabsat a dancer ken Jenny, amarigatan dan nga agadan, gapo iti sitwasyon da. Iso ang nagdisnodo ni dancer nga agsardeng iti panagadal na. Ket ni Jenny ti pagtuluyan na. Papagayam, denggan nyo ti may kalima apaset ti seryeta yo itaalawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo, dito'y drama tayo, gasa itibiyang. Marta, talaga ka din, adi ka nagsubli, di balayaw. Anya pa'y lang ang tiga po ng agsubliak nanang. Naragsak kaming kini Melchor. Tawanan, tinapalabas. Manipod pimanaw ka, di balayaw, anak ko. Wen nanang, tawanan tinapalabas. Sipod nagdan na kami kini Melchor. Ket aging kaita, awan tinagbalin aparikot iti panagdan nami. Iso akayat na asawan. Talaga ada kami ti para iti tunggal maysa. Nagasatak iti may kadwa nga ayat nanang. Anya? Apay, panagkunam ka di, kat malas ka, kinidani? Awan ni Dani dito'y nanang. Iso anawayaak. Anak ko, apektado dagiti anak yo, gapo iti napasamak. Nagsardeng pa yan ni Den, sir iti panagadal na. Gaputa agkurang kat nga rod ti aramaten da. Nasaya at mat na. Tapno tulungan na dagiti kakabsat na. Kat sika nga inada. Aramidak matlat ti pagrabangak nanang. Wan, anak ko. Ngam saan nga umdas nga agipatpatulod ka lang iti kwarta. Masapul damot ti presensyam kas ina ijay balayo. Ay, Ala, di kan pilitin Marta. Ngam sapay ko ma. Tawan ton ti pagbabahuyam iti udi na. Ay, sumakit mo't gam ti sikat, no diretso ti kumboy. Wala pare. Amang ano maikawa ka? May kawak nga ron. Isa amarit na naktibanog ko. Damo lang dayta. Ito nagbayag, mayroam kanton. Kasta nga ta pare. Wen. Kasta kami di. Awan anyaman na dayta. Kabaw ilak dayta nga ibturan. Tinapatag. Adda panggatan. Apa narabyan ka, Marta? ado nga minti customer ije palingki. Iso ang naladawak anang rekap. Sayang mat no masapak amang rekap, kat ado pa'y ti agatan. Udno ka diti bagbagam? Katuan mat, kaano pa'y aya nagulbudak kan ka. Siguraduam lang, Marta. Ha? Diyak kayat nga adda ka inagaw ko kan ka. Gaputa ay ayaten ka. Melchor, awan ka inagaw mo kanyak. Iso adi ka kumaagsao iti kasta. Apay man na nagsinay ka. Unay magnamin ang tigastoy. Puro rigat ti mapaspasama kiti biyak. Magpapada tayo na. Tinapatag. Nasalon at tayo lata. Wala. Napipiya kayo. Gaputa ka din na ti si bubukal na pamilyayo. Day tati nagdumaan tayo. May maganos ka laing. Sana bali. Tadamot dagiti kakabsat mo. Wan pare. Isudo ti makagapo. No apay nga ikarkarigatak ti manggad.
Sikamat gam, Jenny. Uwan tata. Kaya't ko ang makasarita ti inak. Awan tinam. Adda na panan na. Apay ka di. Adala ko makayat ko nga ibagakan ko na, tata. Iso nga imayak dito'y dagusyo. Anya tayo, Jenny. Kwa, ibagak tulaangan kininanang no agrana kami. Anya. Dakin ka. Alang harod, tata. Agpaka na akon. Kat pakikumustaan nyo latan ni nanang. Masaya ti ka sa tinayo. Kaputay aywanak. Isungawan ti pagdanagan nyo. Ay, aywanan taropang. Sikat ti makagapo. No apay anadadaal ti pamilyami. Marta, may dya anak mo a babae. Anya, tapay ka no? Diya ka mo. Di namat imbaga. Anya, Amudan ti dagusta. Amang ano agabuso da. Kat masansantun ti umay da ditoy. ha? Kita Marta. Amang ano itid mo amin abirok ta kalagiti anak mo. Agibati ka iti para ka data. Diyak kayat. Kay sudalayang tigas gastusam. Kat diyak kayat atunggal umay da. Kat day talang agdaw-daw ter aramidan da. Di ka madanagan. Bagaak ida adidan umay ditoy. Kandi kagdanag. Gaputadyak ida ikan itinawadwad a kwarta. Apay ngay may kaijay dagos mi Jenny. Nanang, gaputa na bayagan adi kay nang tad iti allowance mi. Agkurang ti birok ni Manong para iti masapsapul mi nga agkakabsat. Anya, Iso amang tad kayo kumamot iti kwartayo, nanang. Masyan kayo kumamot. jak magustuhan ti panagsasaom Jenny. Kanjak magustuhan ti ipapan mo ijay dagos mi. Iso adi mon ulitan. Anya? Kasanon no emergency, nanang? Kasanon no talaga akasapulan amapan kami ijay? Saan kayo amapan kunakmanan? Saan akayat ni Melchor amapan kayo ijay? Jak kayat nga agsubang kami kapulaan kada kayo. Anya? Tanapat patagpayday jay alalaki? Ngamda kami, nanang? Alaam da ito'y akwarta kat agawid kan. Amangan numasangputan na ka ni Melchor dito pesto. Kat makita na da itakwarta nga inted ko. Talaga nagbalbaliw kayo, nanang. Ngipay gaya man tata Melchor ti sakit nyo. Imbes ada kami. Pumanaw kan kunakmat. Apay, mabutang kayo ang makita dak, nanang? Mabutang kayo ang maamuan na ang nagdawatak iti kwartayo? Rumbang kumaamaawatan na dayta. Gaputa idi pay laang saanan alimad kan kuana nga addan anak yo nga obligasyon yo. Anya, Saor kayo, nanang. Mabutang ka mapukaw ni Tata Melchor. Ngam ayos laang kan ka, amapukaw kami a pamilyam. Sapay la kuma. Tadi ka agbabawi. Ala, pumanaw akon. Kat agyaman ak idiraytoy agatan. Dagiti imbagbagan ni nanang kanyak, manong. Apay akas jay ni nanang. Nagbalin matan ang managing bubukod. Talaga nakulapan ang tipanunot na. Nagsakit. Apay adi na tayo matan panunutan. Makaamiris tungot lang ang tinatayo. Maamiris nanto. Anapat patag tayo pamilya na. May pasigurado ken kadeta. Manong, Agananos tayo ating. Kasi ti kanayon nga ibaga ni tatang. uwan manong. Patsak nga agpatinggan tumatlaang daytoy. Amok, apanubok laang kada tayo daytoy. Madia, mariknak di ulaw ko. Ipikto siguro tinainom kong arak. Sapay, awang tinakapila, tricycle.
Ano ito orasin? Ay, tsak nalaptan ti bagi ngayon minamitara ka. Kalpasan na amamuak amin ng imbagpaga ni Nanang. Kini Jenny nga ating ko. Ha? Ada sumungan. Kapsat, lain pag-arabihim. Pag-uray ka kadimot langit ti tricycle. Ha? Di kagbutay nga din ko. Sana kadaki sa tao. Pasensya kayon, Manong. Wen, aguray ang kumaiti tricycle. Agawid ak ije dagus ko. Apay, nagkapam ka di. Rabi iunay na. Nagkapuak ije trabaho, Manong. Alas 11 ngaming itirabi iti dismissal ko. Iso anarabianak. No kasta, agtrab-trabaho ka. Wen, Manong. Agtrab-trabaho ak iti may sa a fast food restaurant. Saan ka kading agis eskwela? Agis eskwela, Manong. Nga may sa ak a working student. Agsipod ta agkurang ti matmat gadan dagiti dadakkel ko. Sika, papanam? Agawid ako ni Tidagus ko ading. Kat, agad-adal ka kadimat laang? Sana na ading. Nagsardenga. Apay ngay. Gapuy ti kinarigat ti panagbiag. Mabalinmat nga working student ka. Kasla siya. Manggidaklatan na. Kat dagiti kakabsat ko ti pagadalag. Agbirbiro kak narod iti master kak anawadwad kumamot basit ti biro. Swerte ano makastra ka dito'y Manong. Ngam no kayat mo. Agabrod ka. Uwan ko maa. Ngumawan mo ti busbusik nga agabro dading. Ado ti ahensya ti gobyerno amang ididyaya iti trabaho ijay abroad. Awan ti mabayadan. Tila ang allowance mo ti kasapulan. Padasong ti agdamag, Manong. Uwan ading. Agyaman ako na ya. Awan anyaman na, Manong. Ni, adan tricycle. Nasaya at mat, tapno makaawid dan. Makaturturo ka kon. Uwan nga ron. Adon tinagistoryahan ta. Saan ta pa yung agam amo? Siyak ni Denser. Mabalin ka dimat ama mo ang tinagan mo? Wan ngagpay saan niya. Siyakmat ni Cherry, Manong Dancer. Aging gayta. Pampanunutak pa ilayang ni Cherry. Ganda kiting bagbagana. Nagmay tising-asing na. Kitsan kami pa yung agam amo. Ang mga nisong ti instrumenti apo. Tapno mapasaya at kumatipyag mi. Kanyang tanong padasak timbagana. Sabi ko matamakitak man ni Cherry. Hoy, Dinser. Ito pa mingmingam ti kisami. Anya pang panunutan. Anya pang panunutan ko na. Tadi ka pala maturog kat ni Rabin. Pampanunutan nga rod. No kasano mapasaya at kutipyag mi sa nga pamilya, Arman. Anya? Wan Arman. Tani. Gagit ko amin agagit. Yung kasla, awan mo ti mapaspasamak. Ay kitawan dakas na. No kaya't mo padasan ti sa bali apang gadan. Padasan. Ngayon kita ma. Tadi nadalos apang gadan. Iyag mo amin na kwarta, Marta. Anya? Kunak. Iyag mo amin a kwartam, tasyak ti mangigam. Saan, Melchor? Na, Awan mo tinagsaritaan ta akas ta ti mapasamak. siya kung di mangidulin iti kwartada. Sana bale, tagila sinakto iti para kadagiti anak mo. Apay ka di akas ta kan, Melchor. Saan ka mo't asigod akas ta? Awanin ti ado asao. Iyag mo ti kwartam, unutong pain ka. Alang hunan. Ingkaalaan ti kwartak ijebag ko. Ingkan! Apay anak balin akas to eh. Daytoy ka din ti pakakitaan abid to tinaramit ko. Oh, apa yan nakatal na kamaten? Wano, kaya't mo nasubyan ti pamilyam. Saan? Awan ti panunot ko akasta. Sigurado ka kadi. Aka ba alam ti manggad iti sabali a pagilian, Manong?
Uwan nga rod, Barok. Kasla ba dadag anak unay para ken ka? Kapailak, Jenny, Lola. Yan may isa. Saan na may babawi pa eh. Gaputan nalpas amin na napapeles ko. Aramidak da ito'y para kada tayong mutlaan. Ala nga rod, Apo. Palubusan ka. Nga magananad ka kumaakan ayon ijay. Well, Lola, saan kayo madanagan? Madanagan nak lang amin. Agbay may sakan to ijay papanam. Asinon to nga itikad kaduam ijay. Adon to ti mamamok, Lola. Adan to tagbalin agagayim ko. Kanda kaming to tagtitinulong. Ala, wala po. Kat di mo pa kadanagan dagito'y adim. Siyak ti makaam mo kadakwada. Agyaman ak, Lola. Ngamsakbay ti flight ko. Sarong karan tayo manan ni Tatang. Takayat ko tagpakadakin kwa na. Ay, barukan balasan kay gaya man anak ko. Baka kita alumakayak matan. Tatang? Tatang, imay kami. Gaputa kahit ko tagpakadakin ka. Agpakada. Wan, Tatang. Agabruda. Inak ibirok tigasat ko. Parang nasaya at masang patak at trabaho ichay. Oh, aping agluwa kayo, Tatang. Malidaya anak. Gaputa manu at tawin ang tinapalabas. Ngamawan pulos na ramidak. Gaputa nakakulong akbilang. Mawatan kayo, Tatang. Kaday tati may saga po na. No apay nga ipapatik ti umatayo. Agur nungak. Tapno ilaban tayo ti pagribangan nyo, Tatang. Anak, Wantang, aramidak ti amin. Tapno magunudyo ti pan nakawaya-wayayo. agyam anak. Da kayo langin ti mangmangtin itikiran ko. Panuad na rasan nga inbagada nga danamnamak amawaya-wayan. Agabaging ka ita. Awan tinapasamak. Talaga siguro akas to'y nung nakurapay lang ti may sa tao. Ikagumaan tayo ti amin, Tatang. Manggadak. Tapno at dati aramatan tayo. Nay, apayan Marta. Kaslamatan ka la at abimakit ka. Kita manday talangam. Nanang, Apay, ada ka di parikot mo. ay awan, Nanang. Apay nga rod akas ta tilangam. Talaga akas na, Nanang. Ay na, bumakit ka nanak ko. Dadakalan nagiti anak mo a pinanaawam idi. Elementaryan ti inaudi nga anak mo. Katada mo tan iti sabali a pagilian ti inauna nga anak mo. Ita, di ka kadi makonsensya iti inaramid mo. Di ka kadi mailiw kadakwada. Nagabrod ni Dancer, Nanang. Wan, nagabrod. Gaputa kayat na nga ipaayan iti napintas a masakbayan dagiti kakabsat na. Anya ka a klase nga ina. Nanang, Isumat Marta. Anya ka a klase nga ina. Tain sukat mo dagiti anak mo. Iti bukod mo a pagragsakan. Huston, Melchor. Di na kong tumpaan. Awan lalaki. Ha! Di kat aglibak, Marta. Madlaw nga dalalakim. Awan. Kanayon kumot nga ibagatay takan ka. Awan lalaki. Ulbod! Mga si Melchor. Patyan na kumamat. Apay aya nga ipapilit mo nga dalalaki. Katawan nga rod. Apay aya nagbalin kamot na siloso italo maklakay kan. Ala! Tumakter ka ditan! Ingkagluto! Nabisina kon! Uwan. Ah. Apay akastoy matan ni Melchor. Agpapapawi kasi murot kan kuana.
Nga manya taramid. Mabainak mat nga subli ka iti anak ko. Kan amangan no di da ko nawatan pa. Anya pa'y ti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di yuliwayan adanggan ti paggibusan ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.